Halo guys, kembali lagi bersama saya. Untuk kali ini saya akan unboxing paket yang sudah saya tunggu-tunggu ya. Ini paketnya. Mari kita sama-sama unboxing. Langsung saja ya guys, ini isinya action kamera dengan merek Vito dari Brica, Vito 5 Alpha Edition Mark 2S. Jadi ini tingkatan dari Brica yang terbaru. Untuk paket pembelian ini saya ada beberapa bonus. Jadi bonus diantaranya itu ini. Kita dapat, mungkin nanti kita buka sama-sama kira-kira apa aja di dalam bonus ini. Dan kita juga mendapatkan kaos dan monopod tongsis. Dan ini kameranya, sini kameranya kasih kirim tuh. Saya mendapatkan beberapa stiker juga. Nah, jadi saya belinya di toko ini kan. Ini di Bukalapak. Kita juga dapat memori dari SanDisk. Lumayan 16 GB ini guys. Baterai guys. Kita dapat baterai cadangan ya. Kita juga dapat charger juga di sini. Ini ada kabelnya. Charger yang di stang motor kali ya. Kemudian ini tasnya, jadi kita dapat tas seperti ini, keren ya. Di sini ini bisa diambil ya. Diambil semua juga bisa. Kemudian kita unboxing kameranya. Kita di sini dapat salam nih guys, dapat salam dari Brica ya. Charger dulu kamera ini selama 2-3 jam sebelum digunakan. Sudah nggak sabar nih ingin lihat kira-kira aksesoris apa aja sih yang ada di dalam paket penjualan ini. Brica Alpha Edition. Ini guys sosok kamera seperti ini. Mohon maaf sebelumnya, mungkin di sini tempatnya berantakan ya. Jadi memang ini masih di kerjaan, belum pulang, jadi ya apa adanya seperti inilah. Jadi ini berantakan kayak gini. Mohon maaf sebelumnya. Nah, jadi ini kamera yang saya tunggu-tunggu. Kelebihannya itu udah 4K ya, udah 4K ini, udah 4K, kemudian dual LCD juga depan dan belakang. Kemudian nah ini yang terbaru nih, udah dilengkapi eksternal mikrofon. Jadi kita di sini nanti dapat mikrofon kecil dengan kamera yang jauh, tapi nanti di sini kita punya mikrofon. Jadi suara yang kita sampaikan nanti bisa tertangkap dengan jelas di kamera ini. Resolusinya 16 megapiksel, 10 fps. Ini paket penjualan ini, aksesorisnya ada di sini semua. Dan spesifikasinya ini. Untuk spesifikasi mungkin saya jelasin di segmen selanjutnya ya, review mungkin. Nanti saya juga mau buat video yang khusus review aja, nanti saya sampaikan dari spesifikasi dan pengalaman saya pada saat memakai pertama kali. Soalnya ini jujur saya baru pertama kali ini pakai kamera action, yang sebelumnya cuman pakai kamera DSLR yang biasa, soalnya kan buat pemula juga.
Oke, langsung saja kita buka guys. Ternyata gede banget. Ini ukuran berapa ini? Gede banget ini. Mungkin perlu saya kecilin atau badannya yang saya bikin. Oke, balik lagi di lambat. Jadi ini kameranya keren. Oke, langsung kita buka aja guys. Sebelum kita buka kameranya, saya akan buka aksesorisnya di dalam. Kita juga penasaran dengan aksesorisnya di dalam itu kira-kira seperti yang ada di gambar nggak sih gitu, dan kualitasnya seperti apa. Untuk aksesoris, maksud saya di dalam box tadi kita dapat buku panduan, buku manual. Oh ternyata di sini kita juga dapat stiker lagi nih guys, dan kita juga dapat kartu garansi. Soalnya juga baru kali ini saya unboxing sekaligus tahu tentang kamera action itu baru kali ini kan. Ini sebelumnya itu memang belum tahu sama sekali. Ini juga kabel USB juga kita juga dikasih di sini. Terus ini tali itu apa ya? Yang tahu cuman ini guys, yang tahu ini kalau nggak salah ini lap ya, kain lap. Buka ya kameranya. Jadi kameranya itu segini guys, kecil banget. Dan ini bonus juga nih guys. Dan ini adalah action kameranya. Oke, sekian dulu unboxing dari saya. Mungkin saya lanjut lagi di segmen berikutnya, di video berikutnya itu nanti mengenai review ya, sedikit review dari saya selama pakai kamera action ini. Nanti kesan dan kesan dari saya itu apa? Misalnya di sini saya juga baru pertama ini ya pakai kamera action maksudnya. Jadi nanti bakalan seru banget mungkin ya pengalaman saya selama pakai kamera ini, dan semoga bermanfaat untuk sahabat YouTube semua. Dan kalau ada kesalahan dalam saya berbicara, mohon dimaafin. Kemudian kritik dan saran silahkan tulis di kolom komentar di bawah ini. Dan selamat berjumpa di segmen